Khamathang khamarang hina force eina phasā ngaso khavai sāi. Kha leikashi hina shakzā khavai khangarān sāya. Khamathang khamarang china khangathum makali inali ningchānga da hānga. Kha leikashina church li i mayāya da hānga. Khamathang khamarangna kandom lokhui. Kha leikashina shakkazāwui ring lomiya. Kandom siva aman pailāka. Kha ring hiva aman saklāka. Chiwuivang eina khamathang khamarangva aman mazangmana. Kha leikashiva aman saklāka. Kakashunga yaronao akha sāda shakkazāwui ring lomilu, kala kathāda okthuira khala kaji chi ngarānkhuihaifalu. Shanaoli phasā ngaso kakhui hina mayar kashok maningmana. Kha ningsā khangazip, kathar, khamashung hina yaron kashok, mayar kashokna. Khamathang khamarangna khangathuma apamli thanvāya. Kha leikashina church yarui mangāli thanvāi. Khamathang khamarangva mangarairarmana. Kha leikashinava ngarai. Khamathang khamarangna kaphaning kai ngasaka, ningchot ngasaka. Kha leikashina raimiya, chingrihai ngasaka. Shanao mayarnao, yaron ngalā phasā khangaso hi ringphāya, ringphānāya. Kha ringkaphā chi kupkahaina khi shok, khi samphang khala kajina. Iva iwui mirinli parachute matonglākranga. Kha parachute tongkahai mi china hānga, atungli pai kazat hi ringphānāya, excite sānāya, thrill sānāya da hānga. Parachute hi leikashi eina ngaraichāya kajina. Ringphālāk eina paipailaga ngaleili katā atamlila, ringphālāk eina khikha aphei apāng katek kakai maleila ngaleili tāshungkhuiya da hānga. Khamathang khamarang hiva aeroplane wui eina parachute mazangla paikatā eina ngaraichāya da hānga. Paikatā atamli ringphāya, thrill sāya, excite sāya. Kha tākatum chitharan, ngaleili katā chitharan, kakai kakak sākaza, zingkum shini chishat, mirin peidala khamazalaga pamkahai ngavai chi. Varivarana ithumli ringphākhuilu, mathānkhuilu, sākhuilu, kha limitation leilaga mathālāk eina len sākhavai, ngasāmkhui khavai sālu kajina. Khamathanga pā china leikashivali, leikashiyali pāng khamasing chitharan, awui wuklung chi ngatar kafalaga chingri maleimana da hānga. Kha leikashina khanganai chitharan, pāng sākaza chitharan, pāng khamasing chitharan, secure sāya kajina. Safe, ningkhalum leiya da hānga. Mirinwui ringkaphā kaji hiva azak khamathā, yang pangshap khalei, phasā khamathā chili khalei maninglākmana. Kha kachangkhat leikashi parachute kathā chili khalei. Khamathang khamarang hiva hunna khamanga. Kha leikashi hiva atamli ngasolaga haksang mamang, rasang mamana. Old Testament atamliva shanao akhali phasā ngasohaiakha, virginity break sāmihaiakha, ali shakzā phalungra, ungshung phalungra kajina. 2 Samuel chapter 13 following chi pātākha, Amnonna Tamarli rape sākahaiwui thili, awui chakka leikashi chi shimānser haowa kajina. Chieina Tamarna chaplaga, nana ili sākhangai sākhuihailaga, iwui dignity katonga shimānhailaga, khiwuivang eina ili makhuiluimara kaji khalei kajina. Hili infatuation, love, leishi kakhaning, okathuiwui ningai ningphung eina leikashi kajina. Khamathang khamarang hi rocket thāda paikālaga chithāda tātung papama. Kala namphu namthā eina haophoklaga kakai kakak eina tanga. Khamathang khamarangbingva tandi samphangra. Kha kakashunga leikashi chiva sāman samphangra. Varivarana khamathang khamarangbingli ning mangateiakha tandi, punishment miki kajina. Kha kachikathāna kachikathā mi akhali aman saklāk eina khuida, khayāshida kasā mi chili sāman mira kajina. Aja wuk khanangmeikap kaji chi rape sākahai, kala ngalānao zingkum 12, 3li virginity kaikahai china kasak maningmana. Kha kachikathā mi akhali ning sāzang ngasakhailaga, khanang ngasakhailaga, ning mangateikhangai china sakmeithuiya. Ning ngateilaga ithum Varivarali khuisanghaosa. Khamathang khamarang mirinli okathuibing, ringkaphā mirin, chingri kahai shimpan rampan masamphang ngayaomakho. Khamathang khamaranwui mirin horhailaga, kakashunga leishi leishatwui lungli atamli ngasolaga rarkasang reikasanga leishat ngasākhavai sāsa. Jishu Khrista amashana Matthew chapter 18 verse 6 eina 7 li hithāda hānghaida lei. Kachikathā mina kachikathā mi akhali morei sāngasakda leiakha, chikathā mi chili akuhungli lungrei ham hokthangmihailaga, samudra lungli ngaphung thak ngasak kahaina phāmeiya da hānga. Kala verse 7 li, morei sākhavai kasuiya a chili kakhanang ngasāranu da hānghaida lei. Leikashiyabing, ithum Varivarali hamsangda, Varivarali ning ngateikhuilaga, kala ithumna sākahai chiwui vang ning ngateikhuilaga, atamli ngasoda rarkasang reikasanga leikashiwui alungli okthuikhavai sāsersa.